Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аԥсны ауаажәлар агәалсра дула ирыдыркылеит аԥсуа литература аклассик Алықьса Ношь-иԥа Гогәуа иԥсҭазаара иалҵра. Гагра имҩаԥысит аԥыргатә дронқәа напхгара рыҭаразы апрактикатә ҽазыҟаҵарақәа. Аҟәатәи алицеи-интернат аҵаҩцәа аныҳәа инарҭбаан иазгәарҭеит. Ҳкорреспондент Амра Зарандиаԥҳа ланҵамҭа. Аԥсны ауаажәлар агәалсра дула ирыдыркылеит еицырдыруа ашәҟәыҩҩы, аԥсуа литература аклассик Алықьса Ночи-иԥа Гогәуа иԥсҭазаара иалҵра. Алықьса Ночи-иԥа аԥсуа милаҭ культура дахаҿроуп. Иара ирҿиара акырӡа иҵаулоуп. Ашәҟәыҩҩы илшеит амилаҭтә литература аҳәаақәа рырҭбаара. Амацәыс агьама, ас ду реиԥш иҟоу иаԥҵамҭа дуқәа адунеитә литература иахәҭакхеит. Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы, ауаажәларратә усзуҩ, СССР-и Урыстәылеи Аԥсни рышәҟәыҩҩцәа реидгылақәа рлахәыла, Жәларбжьаратәи Адыгатәи академиа аҳаҭыртә академик, Аԥсны анаукақәа ракадемиа ҳаҭыр зқәу адоктор, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара уҳәа ианашьоу аҳамҭа ҳаракқәа рацәоуп Алықьса Гогәуа. Ашәҟәыҩҩы ду аԥсшәахь еиҭеигеит Достоевски, Толстои, Платонов, Федин уҳәа еицырдыруа адунеитә классикцәа раԥҵамҭақәа. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла гәалсра дула ирыдышшылоит зыԥсҭазаара иалҵыз Алықьса Ночи-иԥа Гогәуа иҭаацәа. Алықьса Ночи-иԥа Гогәуа ихьӡ иузаҟәымҭхо иадҳәалоуп аԥсуа литература, аепикатә рҿиамҭақәеи аԥсуаа рмилаҭ хақәиҭтәратә қәԥареи рҭоурых. Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы иԥсҭазааратә мҩа акыр иҭбаан, иҵаулан. Иара ауадаҩрақәа маҷымкәа иацын. Алықьса Гогәуа иеиԥш иҟоу рзы ирҳәоит, амилаҭ рыбжьара далкаауп, рдоуҳатә ԥсҭазаара дадыргоуп ҳәа. Ашәҟәыҩҩы арҿиаҩы Алықьса Гогәуа иԥсҭазаара далҵит ҳәа ажәабжь адкылара уадаҩуп. Епохак иагәылсыз, аԥсуаа ҳзы илахьынҵа ӡбагаз аусқәа рыгәҭа иалагылаз Алықьса Ночи-иԥа ииасхьоу аамҭала ихцәажәара уадаҩуп рҳәоит уи ибзиан дыздыруаз. Алықьса Гогәуа иҩаӡара, илиршаз ажәабжьқәа инадыркны, аповестқәа, ароманқәа, акымкәа-ҩбамкәа, абри зегьы аҩымҭақәа рҿы иаадырԥшуеит ҳажәлар ржәытә-рҿатә рдунеи, рыҩныҵҟа имҩаԥысуаз ахҭысқәа, аха убри зегьы ажәа ҟазала ицәыригон. Уи аԥсуа ԥхьаҩ имацара иакәымкәа, анҭыҵ аурыс бызшәа аԥхьа инаргыланы, егьырҭ европатәи абызшәақәа, аиапон бызшәа уҳәа рыла еиҭаргахьан, ихьӡ ибзианы ирдыруан Аԥсны мацара акәымкәа, аҳәаанырцә еиуеиԥшым атәылақәа рҟны, Аԥсны дахаҭарнакны, еиуеиԥшым аделегациақәа дрыцны, Асовет Еидгыла аделегациақәа акыр атәылақәа рҟны днеихьан, дықәгылахьан, иажәа иазыӡырҩхьан. Аха Алықьса Гогәуа анаҳҳәо, ҳара ҳхаҿы дааиуеит ашәҟәыҩҩы ҳәа мацара акәӡамкәа. Иԥсҭазаара зегьы, иара иаб иԥара зегьы шыҟаз еиԥш, зегьы, ҳәарада, жәлар рықәԥара, рмилаҭ хақәиҭратә қәԥара далагылан. Алықьса Гогәуа аԥсуаа рмилаҭтә хақәиҭтәратә қәԥара ахьеилашуаз дыҟан, иара СССР Иреиҳаӡоу Асовет дадепутатын. Алықьса Ночи-иԥа Гогәуа авторс дрымоуп акымкәа-ҩбамкәа афилософиатә ҵакы змоу ажәабжьқәеи, аповестқәеи, ароманқәеи. Дара еиҭагоуп атәым бызшәақәа рахь. Аԥсуа сахьаркыратә литература аҿиараҟны илшамҭа дуқәеи аԥсуаа рмилаҭ хақәиҭтәра қәԥараҿы иџьабааи рзы Алықьса Ночи-иԥа Гогәуа ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара. Алықьса Ночи-иԥа аус ицзухьаз, ибзиан дыздыруаз ирҳәоит, иара иеиԥш иҟоу ашәҟәыҩҩы шамахамзар дшымиуа, аԥсуа бызшәа ахархәара ӷәӷәа шаиҭоз, иҩымҭақәа аҵаулара ӷәӷәа шрымаз. Аԥсшәа убасҟак аус аируит ауаҩы идоуҳа аарԥшразы, ауаҩы инысымҩа аарԥшразы, иҟазшьа, илеишәа аарԥшразы. Даара имаҷҩуп ус абызшәа аус зурхьоу. Ҳара ҳлитература мацараҿы акәӡам, адунеитә литература аҿгьы. Иҟоуп адунеитә литература, Убра амилаҭтә литературақәа зегьы убра иалоуп, ҳәарада. Алықьса Гогәуа ишиашоу, аԥсуа литература, амилаҭтә литература ацха ахиҵеит адунеитә литература ахь. Иара деиҭагоуп, хар амамкәангьы деиҭагоуп русшәала, егьырҭ абызшәақәа рыла. Аха сгәанала, ҳаԥхьаҟа ԥшӡала ишихәҭоу еиԥшҵәҟьа деиҭаргап ҳәа сгәы иаанагоит. Усҟаны еилкаахоит заҟа шәҟәыҩҩы дуз иара. Ҳара аԥсуаа еилаҳкаауеит, ԥсышәала иаԥхьо изеилымкаауа ҳаҟаӡам, аха егьырҭ амилаҭқәагьы еилыркаауеит ашәҟәыҩҩы дуӡӡа дышҳамаз, аҭынха ду шнижьыз. Ҳара ҳбызшәа еиқәзырхо, ҳдоуҳа еиқәзырхо, ҳҟазшьа, ҳҵас еиқәзырхо, Аԥсны еиқәзырхо акы акәны ишыҟоу. Аԥсны Жәлар рфорум аидгылара анеиҿыркаауаз, зегьы еицҿакны ҳаинтеллигенциа, ҳашәҟәыҩҩцәеи ҳҵарауааи Алықьса Ночи-иԥа ихьӡ рҳәеит. Раԥхьатәи ахантәаҩы иара иакәын. Абри мацарагьы иҳанаҳәо рацәоуп. СССР Еиҳаӡоу Асовет адепутатцәа аналырхуаз, ҳажәлар иреиӷьыз рҵеицәа ааҩык алырхуан, убасҟан убарҭ иреиӷьыз аҵеицәа аԥхьагылаҩцәа ззырҳәоз дыруаӡәкны СССР жәлар рдепутатс далхын. Москва Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба дивагыланы, уаҟагьы ицоз апроцессқәа ибзианы ижәдыруеит, Аԥсны аинтересқәа рыхьчараҿы уаҟагьы даараӡа уи политикатә усын, аха Алықьса Ночи-иԥа убраҟагьы ихы ааирԥшуан ишықәнагаз. Избан акәзар, ари ус баша шәҟәыҩҩын ҳәа акәӡамкәа, Алықьса Ночи-иԥа ианаамҭаз аҵара ду иоуит. Аԥсны еиԥш анҭыҵгьы. Убри даараӡа аԥсҭазаараҿы ихәон ҳәа сгәы иаанагоит, избан акәзар, иара ихатәы бызшәа инаваргыланы аурыс бызшәа убри аҟынӡа идыруан, алитературатә бызшәа, шәара шәазхәыц, иҩымҭақәа имаҷӡам иара ихаҭа аурысшәахь иеиҭеигаз. Абри мацарагьы иҳанаҳәо даара ирацәоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Ночи-иԥа ироман Ас ду аниҩуаз, уи иахааныз ауаа дышрыцәцәажәахьаз атәы иҳәахьан иинтервиуқәа руак аҿы. Иара иазгәеиҭеит усҟантәи аамҭазы ауаа афатә ду шрымаз амла ишамкуаз. Аԥсуаа аԥацхақәа рызгылан, аха афатә ажәытә зрымашьан. Ишыҟаз усоуп, ичабабри хтын, аҵыҭәа наҵаҵан, асы дылалан дцон. Анцәа ишәыҳәар ҳаҟан рҳәеит. Аҩы аажәуан, аӡы аажәуан, арахә ами аԥсҭачын иҟаз убырҭ убра амашәырқәа ҟалеит, егьит арахә ами аԥсҭа инхаз ыҟоуп, егьи убра зынӡак ирацәаны иуит, егьит. Убри убысгьы ус иргәалашәон. Ажәакала, ами аԥацхақәа рыҩнан, аха афатә ажәтә рымажьын. Арахә рыман, ашьхарҵәы рыман, ҳа ҳҟны ус иҟан. Абри аҵыҭәа уҭаҵаны асы ҳалаланы ҳцон рҳәеит. Нас ауатка рыман, егьи ианааилак иржәуан, агәабзиара рыман. Ас ду ибзианы иргәалашәон. Амала абри ианцоз амашәырқәа ҟанаҵеит, аӡқәа хыҵит, егьит, асы ықәҵны ианцоз 3 метрак аҟара суит. Алықьса Ночи-иԥа иҩымҭақәа еиуеиԥшым абызшәақәа рахь еиҭагоуп. Уи иҩымҭақәа знык ирыԥхьаз дагәыланымхалар залшомызт, иҳәеит ашәҟәыҩҩы Даур Наҷҟьбиа. Ауаҩ ҵаула, афилософ ду, ахәыцҩы ду. Иара иҩымҭаҿы иаԥхьахьоу иаразнак игәарҭоит. Насгьы Алықьса Гогәуа знык ҩынтә уаԥхьеит ҳәа иаразнак дузеилкааӡом. Иҵаулара аҟынӡа унаӡаӡом, иԥхьалатәуп еснагь. Аԥсуаа ҳазегьы саԥсуоуп ҳәа зхы зыԥхьаӡо, культурак ахь зхы хоу, акультура ахь зхы хоу, аизҳара ахь зхы хоу, ахәыцра змоу ауаҩы, усгьы ашәҟәы аԥхьара еиҳау ыҟаӡам ауаҩы иус аҿы, иара иҿиараҿы, иеизҳараҿы. Ҳара аԥсуаа зегьы ҳуалуп, ахәыҷгьы дугьы, Алықьса Гогәуа иеиԥш иҟоу ашәҟәыҩҩы дуӡӡа дҳамаз иҭҵаара, иара изку аинститутқәа аԥҵатәуп сгәанала, ибызшәа аҭҵаара, ифилософиа аҭҵаара, ихәыцра аҭҵаара, истиль. Даара ирацәоуп ҳаԥхьаҟа ишьҭоу аусқәа. Алықьса Ночи-иԥа иҳәахьан, иҟаҳҵаша рацәоуп, раԥхьа иҳаргылароуп ҳбызшәа, уи қәцараҳклароуп. Аҳәынҭқарра ашьҭыхраҿы аинтеллигенциа иалкаауа аҭыԥ ааныркылоит, иҳәахьан Гогәуа. Алитератураҟынгьы исылшоз ахәыҷы ҟасҵеит сара. Исылшоз уи иҵегьгьы ҟасҵон, иҵегь сгәы иҭақәаз ыҟан егьин, аха Ну, ажәабжьгьы акы азызуит, хәыҷык ԥхьаҟа изгаз, ну, рассказ састәык зҩит, егьит, романқәакгьы зҩит, ажәакала, публицистикакгьы, егьи, уагьы абарҭ иҳаҳаз. Ҳара иааҳхҭаагахьоу са сахьалахәым џьара ыҟаӡамкәа, џьара снаскьан, џьара сымгылеит. Даара исҭахуп ҳаинтеллигенциа рызҳар иҵегь. Ҳаинтеллигенциа шаҟа амчра уаҟара ҳҳәынҭқарра иауеит. Ацәгьеи абзиеи аҟны ирҳәо акы аанаго иҟазароуп аинтеллигенциа. Аамҭа бааԥс иалиааз, зхәыҷреи зқәыԥшреи хьанҭаз, аха злахьынҵа бзиаз ҳашәҟәыҩҩы ду, ауаҩы хәыҷы ддузтәыз ҳәа ахьӡ ҷыда асахьаркыратә литератураҿы ихылеит. Алықьса Ночи-иԥа Гогәуа аамҭак ицанысыз ауаа ражәақәа рыла инасыԥын иҿцәажәара, ихшыҩ рҵагаз иажәа ҟәыӷақәа рзыӡырҩра. Егьа аамҭа царгьы, еиҵагылоу абиԥарақәа рзы инижьыз аҭоурых ду хшыҩ рҵагахоит. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба гәалсра дула дрыдышшылоит зыԥсҭазаара иалҵыз Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу Алықьса Гогәуа иуацәеи иҭынхацәеи. Гәалсра дула исыдыскылеит ҳџьынџьуаҩ ду, ашәҟәыҩҩы, апатриот Алықьса Ночи-иԥа иԥсҭазаара иалҵра. Ари харҭәаашьа змам цәыӡ дууп Аԥсны зегьы азы. Алықьса Гогәуа аҟыбаҩ злаз ашәҟәыҩҩра адагь фырхаҵарала Аԥсны ахақәиҭра дазықәԥон. Илагала ӷәӷәоуп Аԥсны жәлар рфорум аидгылара аиҿкаараҿы ҳәа азгәаҭоуп адышшылараҿы. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба идҵа ҟаҵарала иаԥҵоуп аҳәынҭқарратә комиссиа Алықьса Гогәуа иԥсыжра аиҿкааразы. Уи хантәаҩра азиуеит аԥыза-министр Владимир Делба. Алықьса Гогәуа анышә дамардоит асабша лаҵарамза 10 рзы. Ашьыжь асааҭ 11 рзы аԥсы дызҭоу ҭоубыҭ ықәыргылахоит Аԥсуатә ҳәынҭқарратә драматә театр ахыбраҿы. Алахьеиқәҵаратә митинг алагоит 14 сааҭ рзы. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба лаҵарамза 8 рзы Москва даҭааит. Урыстәыла Ахада Владимир Путин ириҭаз ааԥхьарала Бадра Гәынбеи уи иԥшәмаԥҳәыс Ирма Ҳашыг-ԥҳаи Аиааира ду 80 шықәса ахыҵра иазкны Ашҭа Ҟаԥшь аҿы зымҩаԥгара згәаҭоу аныҳәа иалахәхоит. Бадра Гәынба официалла Кремль дрыдыркылеит. Лаҵарамза 10 рзы иазгәаҭоуп Аԥсни Урыстәылеи рхадацәа Бадра Гәынбеи Владимир Путини ҩ-ганктәи реиԥылара. Уи аҟны ирылацәажәараны иҟоуп Аԥсни Урыстәылеи русеицура иаҵанакуа азҵаарақәа жәпакы. Урыстәыла Ахада Владимир Путин аҳәаанырцәтәи аҳәынҭқаррақәа рхадацәа ирыдиныҳәалеит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз Аиааира 80 шықәса ахыҵра. Адныҳәаларатә шәҟәы аашьҭуп иара убас Аԥсны Ахада Бадра Гәынба ихьӡала. Ҳара ҳуалԥшьа абиԥара иргаз Аиааира ахӡыӡаароуп. Убри аҟнытә акырӡа аҵанакуеит ҳзеиԥш ҭоурых аицакра алмыршара ҳәа азгәаҭоуп Владимир Путин иҟаиҵо адныҳәалараҿы. Милаҭла саурысуп, аха доуҳала саԥсилоуп. Абас иҳәалон Иури Воронов. Лаҵарамза 8 рзы иԥсы ҭаны зҭоурых, зкультура дазааԥсоз иуаажәлар дрылагылазҭгьы 84 шықәса ихыҵран дыҟан еицырдыруа археолог, аҵарауаҩ, кавказҭҵааҩы, ауаажәларратә усзуҩ Иури Николаи-иԥа Воронов. Иара изқәа ҭыԥ ахьыҟоу аҭыԥан ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, атәыла ахада иусбарҭа аиҳабы Беслан Ешба, аминистрцәа, Аҟәа ақалақь ахадара, аҵарауаа, ауаажәларра. Иури Воронов еснагь аиаша дашьҭан. Аԥсны анҭыҵ дызлахәыз аконференциақәеи аиԥыларақәеи рҿы амилаҭ маҷ аԥсуаа рхатәы бызшәа шырҳәо, рхатә ԥсадгьыл аҿы ишынхо, азқьышықәсақәа ирықәлоу рхатә ҭоурых шрымоу атәы рзеиҭеиҳәон. Гәымбыл џьбарала дҭадырхоит аҵарауаҩ Иури Воронов. Иҩны ашәхымс аҿы иеихсны дыршьуеит 1995 шықәса цәыббрамза 11 рзы. Иара дҵарауаҩ дуун, хымԥада, аҭоурых, археологиа имҽхак ҭбааны далагылт, аха ҽа ганкахьала иаҳа Аԥсны ашәарҭара ианҭагылаз аамҭазы Владислав Арӡынба иарӷьажәҩа инивагылаз, қәнагала ицәажәашаз ауаҩы даԥсыуазар, усҟан ҽа ҵакык аиуан, аха ари иара ихаҭа игәаҳәара, ихаҭа аԥсҭазаара иднаҵаз аиаша баны иахьимҵәахыз азы аԥсуа жәлар еснагь ҳаҭырла, гәыблыла изыҟан, изыҟазаауеит. Аҳәынҭқарра аргылараҿы дарбанзаалак илшо ауаҩы қьырмыт иадымхаргьы, имқәацо, иаҳа изырӷәӷәо анышьҭеиҵо, уи убри аҳәынҭқарра идыргыло иуасхыр наунагӡа иаласазаауеит, убас еиԥш иаҳԥхьаӡоит Иури Николаи-иԥа аҳәынҭқарра аргылараҿы илшаз. Аԥсни Урыстәылеи ртәылахьчара аминистррақәа Владимир Ануеи Андреи Белоусови аиҿцәажәарақәа мҩаԥыргеит. Уи иалҵшәаны аиҳабыра-бжьаратәи еиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи абыжьбатәи арратә база адгьылҵакыраҿы Урыстәылатәи азеиԥшҵараиурҭа ашкол аԥҵаразы. Мы признательны вам за личное участие в военном параде, посвящённом 80-й годовщине Победы в Великой Отечественной войне. Знаем, как высоко чтут подвиг абхазского народа, который внёс большой вклад в разгром нацистской Германии. Республика Абхазия, безусловно, наш надёжный союзник, партнёр в Закавказье. В рамках договора о союзничестве и стратегическом партнёрстве формируем общее пространство обороны. Важным элементом обеспечения региональной безопасности, безусловно, является седьмая российская военная база. Уделяем особое внимание повышению боевых возможностей и всестороннему обеспечению военнослужащих и членов их семей. На территории базы завершаем строительство школы. Для урегулирования вопросов её функционирования подготовлен проект межправсоглашения. Предлагаю его сегодня подписать. Оказываем Абхазии всестороннее содействие в совершенствовании национальных вооружённых сил, подготовке военных кадров. В российских военных вузах на безвозмездной основе обучаются 200 ваших военнослужащих. Намерены, безусловно, и дальше активно развивать двустороннее взаимодействие. Министерство обороны Абхазии высоко ценит ваш личный вклад Министерства обороны, Генерального штаба Вооружённых сил России в укрепление обороноспособности Республики Абхазия. Повышение способности наших вооружённых сил к совместным действиям седьмой объединённой российской военной базы по обеспечению военной безопасности Абхазии и России в Закавказье. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭаҿы Џьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз аиааира 80 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы аныҳәатә кылара мҩаԥысит. Аусмҩаԥгатә рхы аладырхәит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, Ахада иусбарҭа аиҳабы Беслан Ешба, аиҳабыра реилазаара апарламент адепутатцәа, Аԥсны иҟоу Аахыҵ Уаԥстәыла ацҳаражәҳәаҩ Олег Бациев, ауаажәларра. Беслан Бигәаа иқәгылараҿы иазгәеиҭеит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз аиааира аџьабаа ӷәӷәеи хыԥхьаӡара рацәала аԥсыҭбарақәеи шыхҭынҵаз. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин инаҵшьны иазгәеиҭеит аиааира амш Урыстәылеи Аԥсни рыжәларқәа шеиднакыло. Сегодня мы празднуем 80-летие Великой Победы над фашизмом. Ведь ценой невероятных усилий и бесчисленного количества жертв народы Советского Союза победили в этой войне. Миллионы советских солдат и офицеров сложили свои головы на полях сражений. Миллионы мирных граждан были расстреляны и уничтожены в фашистских концлагерях. И практически каждой семьи коснулась эта ужасная война. На моём примере у меня погиб дед в боях здесь, в Абхазии, с немецкими диверсантами. Его родной брат Василь погиб за освобождение города Харьков. И мы должны чтить и помнить подвиги наших дедушек, бабушек, отцов, матерей. И этот подвиг — это не просто история, это пример того, как нужно любить, защищать и ценить свою Родину. И особенно в этот день я хочу обратиться ко всем народам мира, пожелать им, чтобы никогда не звучали выстрелы, чистого неба, ясного солнца, чтобы могли воспитывать своих детей, создавать будущее. С праздником вас! С Днём Победы! Мы особо отмечаем, что этот праздник связывает народы России и Абхазии. Мы особо признательны народу Абхазии и руководству Абхазии за то, что он отмечается широко по всей территории республики. Многие из вас присутствовали на различных мероприятиях. Мы все знаем, что основные торжества пройдут завтра у могилы неизвестного солдата. Мы подчеркиваем, что та духовная близость, которая была характерна для народов Советского Союза, она и сейчас ощущается. В том числе мы чтим память погибших и желаем всяческих побед и успехов абхазским добровольцам, которые сейчас плечом к плечу с россиянами сражаются на фронтах специальной военной операции и которые совсем недавно внесли свой неоценимый вклад в освобождение Курской области. Мы желаем всем доброго здоровья и особенно нашим ветеранам. Мы знаем, что их немного, но 15 человек осталось живущих ныне в Абхазии. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеран Елена Водзинская аиааира амш лыдиныҳәалеит. Илзеиӷьеишьеит агәабзиара, агәамч. Ашәҭқәа ҳамҭас илиҭеит. Елена Водзинская 17 шықәса лхыҵуан Цхалтубо ахәра зауаз аибашьцәа ахьнаргоз агоспиталь ахь хатәгәаԥхарала даннеиз. Елена Тимофеевна, ну мы вас ещё раз поздравляем с этой великой датой. Желаем вам долгих лет, счастья вам, вашим детям. Ценим ваши заслуги. Слава Богу. Спасибо. Дай Бог вам здоровья. Такие люди, как вы, это наша гордость, с кого более молодое поколение берёт пример. Тех, кто лежал уже, кто был на войне, кто пришёл, надо было ухаживать. Что делать? Знаю. 17 лет всё было хорошо. Всё было хорошо. Елена Водзинская аиааира амш лыдырныҳәалеит иара убасгьы аҳҭнықалақь ахадара, Урыстәылатәи аҭоурыхтә еилазаара, Москватәи аԥсуа диаспора. Аԥсны Ахада иусбарҭа напхгаҩы Беслан Ешба Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеран Нонна Дорофеева аиааира амш лыдиныҳәалеит. Иара илзеиӷьеишьеит агәабзиареи ашықәсынҵыра дуи. Акультура аминистр Даур Ақаиба Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа ираҟаратәу Ҭандел Жьиба диҭааит. Идиныҳәалеит аиааира 80 шықәса ахыҵра. Аԥсны анапхгара рыхьӡала аветеран агәаларшәаратәи аԥаратә ҳамҭақәеи ианеишьеит. Владимир Путин ифонд агрантқәа рҟынтәи Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы иҭахаз рбаҟақәа Аԥсны реиҭашьақәыргыларазы ирзоужьын миллионк мааҭ аԥара. Убас аиҭашьақәыргыларазы абаҟақәа руак аартын Очамчыра араион Кәтол ақыҭан. Шьыжьнаҵы Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы иҭахаз рыхьӡала Кәтол ақыҭа агәаны игылоу абаҟаҿы ауааԥсыра рхыԥхьаӡара рацәан. Абаҟа амҵан ихырхәарц арахь иааит ақыҭа анапхгара, аибашьра ду аветеранцәа рыхшара, ашкол хәыҷқәа. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду ианалага, аԥхьатәи амшқәа инадыркны афронт ахь ицеит 265-ҩык Кәтолаа рыҷкәынцәа. Урҭ рахьтә аибашьра адәаҿы иҭахеит, мамзаргьы хабарда ибжьаӡит 133-ҩык. Иазгәаҭатәуп Кәтолтәи аибашьцәа рыбжьара 30-ҩык рҟынӡа афицар ичын шрымаз. Дара еиуеиԥшым аполкқәеи абаталионқәеи напхгара рырҭон. Аӡәырҩы аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа рыла иалыркаахьан. Кәтолтәи аҵеихь ӡырҳәага Ушанги Басариа Асовет Еидгыла афырхаҵа ҳәа ахьӡ ихҵаразы ашәҟәқәа рыҩхьан. Аха еиуеиԥшым ҳамзызқәа ирыхҟьаны аҳамҭа афырхаҵа иоуртә изыҟамлеит. Иҭахаз ыҟоуп, хабарда ибжьаӡыз ыҟоуп. 110-ҩык хынҳәит. Ихынҳәызгьы ахәра дуқәа зманы иааз дыҟоуп, зышьаха амамкәа иааз дыҟоуп, зыла ҭамкәа, знапы хҵәаз дыҟоуп, абас еиԥш инвалидцәаны ихынҳәыз рацәаҩуп. Кәтолынтәи аибашьра ицаз 30 хыԥхьаӡара аҟынӡа афицерцәа ҳгозар, ашьаҟауаа, Нхыҵ Кавказтәи адивизиа акомандаҟаҵаҩы Лиов Федор-иԥа Гәаланӡиа, полковник, ҩ-академиак, арра академиақәа дрылбаахьан, Москватәи, Ленинградтәи академиақәа. Иара ихаҭагьы ахәрақәа рацәаны иоухьан, Тирасполь дрыхәхьан, убри Нхыҵ Кавказ командаҟаҵаҩыс адивизиаҟны даан. Иҭахаз аибашьцәа рбаҟа Кәтол иргылан иаҳхысыз ашәышықәса 60-тәи ашықәсқәа рзы. Ҳәарас иаҭахузеи, аамҭа цацыԥхьаӡа абаҟа ԥхасҭахон. Акырџьара иадҵхьан астелла иадыз амармалташь, иҭаԥыҽҽхьан абаҟа акәша-мыкәша ишьҭаз ахаҳә. Аиааира ду 80 шықәса ахыҵра аламҭалазы Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путин ифондқәа ргрантқәа рҟынтәи ари абаҟагьы аиҭашьақәыргыларазы аԥара азоужьын. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны иҟаҵан иара иагыз, иабзаз зегьы. Абанкала аҟәышқәа, ҳауртә еиԥш иҟалеит. Нас абри иагу иабзоу аҭӡы икыдқәаз, икыдыбганы иахьыҟаз ыҟан, иажәыз ыҟан, иԥҽыз ыҟан, убырҭ зегьы аусҭацәа адгыланы, ҿыц еиҭашьақәыргыланы, абри абаҟа 41, 45, нас 92, 93, убырҭ зегьы шьақәыргыланы аҭыԥ аҟны инаркит. Иара аҟәрышьала иаахәо убарҭ асқамқәа роума, ашәҭқәа роума, аҵлақәа роума, икыдҵатәыз ахаҳә аума, зегьы-зегьы убри ҟәрышьала иаахәаны, абиуџьет ишырбоз, ҟәрышьла зегьы уа иҭагӡоуп. Афырхацәа ргәаладыршәарц иааиз рҟазара ддырбеит Кәтолтәи абжьаратә школ аҵаҩцәа. Дара инарыгӡеит аибашьра иалиааз ашәақәа, ирыԥхьеит ажәеинраалақәа. Иара убасгьы Урыстәыла Ахада ифонд агрантқәа рыла Очамчыра араион аҟны еиҭашьақәыргылан Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы иҭахаз Тамшьаа рбаҟа. Ара аҭӡаҿы икыдуп аиааира ду зхы ақәызҵаз афырхацәа рфотосахьақәа. Иазгәаҭатәуп абаҟа еиҭашьақәдыргылаанӡа аҭагылазаашьа акыр ишыуадаҩыз, иуҳәар ауеит иара ҿыц идыргылеит ҳәа. Еиҭашьақәдыргылаз абаҟақәа рыбжьара иҟоуп Кындыӷаа рбаҟа. Абаҟа аргылара хацыркын 10 шықәса раԥхьа, ахархәарахьгьы ирырҭахьан. Акциа аҳәаақәа ирҭагӡаны иалыршан иара аиҭашьақәыргылара. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз аиааира 80 шықәса ахыҵра инамаданы еиҭашьақәыргылан Баслахә ақыҭа аибашьцәа рбаҟа. Аибашьра ду ари ақыҭа аҟынтә иалахәын 245-ҩык. Урҭ рахьтә аҩныҟа изхынымҳәит 104-ҩык. Баслахә абаҟа аартра иалахәын араион анапхгара, атәылахьчара аминистрра ахаҭарнакцәа, ауаажәларра. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. «Песни Победы поёт весь мир». Абас захьӡу Урыстәыла атәылахьчара аминистрра еизаку аконцерт мҩаԥысуеит Ражден Гәымба ихьыӡ зху аҳәынҭқарратә филармониа аҟны. Иара иалахәуп Александров ихьыӡ зху Урыстәылатәи арратә ашәаҳәареи акәашареи ракадемиатә ансамбль асолистцәа, Урыстәылатәи ар академиатә театр хада асолистцәа, Фрунзе ихьыӡ зху Урыстәылатәи арра ҩны хада артистцәа. Иазгәаҭатәуп аконцертқәа лаҵарамза 6 инаркны ҳтәыла араионқәа рҿгьы ишымҩаԥысуа. Артистцәа уаҵәы Очамчыреи Афон Ҿыци аиааира ашәақәа рыманы ирҭаауеит. Аусмҩаԥгатә аиҿкаара алыршахеит Аԥсны иҟоу Россотрудничество ахаҭарнакреи, Урыстәыла атәылахьчара аминистрреи, Аԥсны акультура аминистрреи араионқәа рхадацәеи рыцхыраарала. Аҟәа амшын аԥшаҳәа, «Идырым асолдаҭ ибаҟаҿы» имҩаԥысит аусмҩаԥгатә «Аиааира ахьӡқәа» захьӡыз агәаларшәаратә усмҩаԥгатә. Уи иазкын Аиааира 80 шықәса ахыҵра. Акциа алахәылацәа Асовет Еидгыла афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы зыхҵаз Аԥсны ауааԥсыра 23-ҩык рыхьӡала убриаҟара ацәашьы аркын. Амонумент азааигәара ишьақәгылан афырхацәа рсахьақәа. Гагра имҩаԥысит аԥыргатә дронқәа напхгара рыҭаразы апрактикатә ҽазыҟаҵарақәа. Уи аҿы ихшьаалан ҩымзтәи аҵаратә курс алҵшәақәа. Ари аамҭа иалагӡан Гагра араион аҵаҩцәа адронқәа рырԥырразы атеориатәи, атехникатәи аспектқәа ҭырҵаауан. Сариа Кәарцхиаԥҳа иаҳа инарҭбаан дазааҭгылоит ари атема. Адронқәа иахьатәи аамҭазы актуалра змоу маругақәоуп. Аԥсны мҽхакы ҭбаала дара ахархәара рымам. Убри азы, ҩымз раԥхьа Пицундатәи арезервтә баталион арра рҽазыҟаҵарақәа раан ашколқәа рҿы аԥырҩы дызҭам аҳаирпланқәа рныҟәцаразы асимулиаторқәа ралагаразы аԥшьгара ҟанаҵеит. Уажәы Гагра раион ашкол хәыҷқәа ари ҳаамҭазтәи актуалра злоу атехнологиа аҭҵааразы алшара роуеит. Всё контролируется. Если у тебя что-то будет не получаться. Ахәыҷқәа атеориа чаҭаны ишьақәдыргыла ашьҭахь апрактика аамҭа ааит. Пицундатәи абжьаратә школ номер 1 аҵаҩы Осман Ҷанба иҷыдоу абласаркьақәа ихарҵеит. Иара зеиԥш ыҟам алшара инаҭоит, аҳаирплан аныҟәцаҩ еиԥш ихы инарбоит. Имариоу аманиоврқәа ҟаиҵон, иаҳҳәап, ахалара, албаара, аҭыԥ аҿы аҵәира. Аԥырра апроцесс агәахәара ду изаанагон. Ари еиԥш иҟоу аицлабрақәа раԥхьаӡоуп, ҳазегьы сҩызцәа роума, сара соума, ҳхы аналаҳархәуа. Ҳазегьы ҳгәырӷьоит ибзиоу аҭыԥ ҳгар, насгьы ҩымз ирылагӡаны иҳауз адырра апрактикаҿы иааҳарԥшып. Урҭ аурок аҿы Раԥсҭан сырҵаҩы Амԥар Раԥсҭан Александр-иԥа иаҳзааигон адронқәа, убра атехника иаҳирбон ишаҿактәу, аус задулатәу, насгьы ҳарҭгьы есымша ҳаизыӡырҩуан, ҳаихәаԥшуан, раԥхьаӡа ианаҳзааига даара аинтерес ҳкит ҳазегьы. Аԥышәа змоу азыҟаҵаҩ Димит Хагба ахәыҷқәа анапхгара рзиуеит. Иара дыруаӡәкуп аҵаратә процесс ахь адронқәа ралагара аԥшьызгаз. Димит аҵаратә процесс мацара акәымкәа, ашәарҭадарагьы зырӷәӷәо апрограмма еиқәиршәеит. Я буду перехватывать у них управление своим оборудованием и также буду с ноутбука наблюдать то, что видят они через очки. Изначально, да, это просто была инициатива сделать это. Мы нашли какие-то симуляторы. Сначала они были платные, потом, немножко полазив, мы нашли бесплатные варианты. Соответственно, начали устанавливать их на компьютеры. Также аппаратура для управления беспилотниками приобреталась, ну, грубо говоря, с наших средств. Мы там что-то искали, у кого-то что-то просили. Также были неравнодушные граждане нашей страны, кто предоставили нам финансовую помощь, на которую мы приобрели и обеспечили пультами школы. Мызқәак раԥхьа Гагра араион арра ҽазыҟаҵара знапы иану арҵаҩцәа рзы Цандрыԥшь имҩаԥысит аҵаратә методикатә ҽазыҟаҵарақәа. Урҭ зызкыз аԥырҩы дызҭам асистемақәа рыҭҵаара акәын. Усҟан ашкол хәыҷқәа рзы аԥырҩы дызҭам асистемақәа рхархәашьа аурокқәа ралагара аҭахны ирыԥхьаӡеит алагарҭатә арра ҽазыҟаҵаразы арҵаҩцәа. Иахьа урҭ рҵаҩцәа ирызгәдууп. Рхәы бзианы иаадырԥшуеит, даараӡа гәахәарала ирыдыркылоит. Ҩымз раахәеижьҭеи арҭ рызегьы, нас, атеориа аганахьала абри аԥхьанатә арратә аҽазыҟаҵара асааҭқәа ирҭагӡаны, 25 сааҭ инареиҳаны апультқәа рҿы иахысит атеориа аганахьала, иахьа раԥхьаӡа акәны апрактика иахыгара абра аицлабрақәа ҳҽазкны ҳаҟоуп. Еиҳарак иалскаар исҭаху, абри 25 сааҭ ирҭагӡаны атеориа ҳанахысыз, аҭыԥҳацәа даараӡа рхәаарԥшшьа, разнеишьа, арԥарцәа раасҭагьы азҿлымҳара ду аадырԥшуеит. Ари аус нас зегьы иаҳзеиԥшу усуп. Иахьа аҭынчра аганахьалагьы адронқәа ауаа рхы иадырхәоит, агьысгьы арбџьар рымчқәагьы даараӡа иазҿлымҳауп аиҳабыра. Амира Ашәба, Анжелика Аведиан, Адица Аиԥҳа, Даниель Велиоглы адронқәа рхархәаразы апрактикатә ҽазыҟаҵарақәа раан иреиӷьу алҵшәақәа аадырԥшит. Урҭ иҳараку атехникатә ҟазара мацара акәымкәа, рхатә потенциал рымоуп. Дара рықәҿиарақәа егьырҭ аҵаҩцәа рзы иҿырԥшыганы иҟалеит. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Музафар Астанов, Аԥсуа телехәаԥшра. Аиааира ду амш аламҭалаз Аԥсны абжьараҵараиурҭақәа рҿы уи азгәаҭара иазкны аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауеит. Қандрат Ӡиӡариа ихьыӡ зху Аҟәатәи алицеи-интернат аҿы аныҳәа иазкыз апрограмматә анаҩстәи анҵамҭаҿ. Ишәарҭан, ҳҭынчра аӷа иҳацәирӡуан, ҳааигәа дхықәгылт ахрақәа, аха лбаатәи ҳхьырԥа рцәырҵуан, аҽқәа ирыхон раӷәрақәа. Егьа аамҭа царгьы, абиԥарақәа рҽырыԥсахыргьы, аӷа ииааиз ажәларқәа рзы аиааира амш аныҳәақәа ирныҳәоуп. Маи 10 аламҭалаз алицеи арҵаҩцәеи ааӡамҭацәеи рхы-ргәы азышьҭны апрограмма аздырхиеит. Даара игәадуроуп ҳабдуцәа, урҭ рабацәа аиааира ахьаҳзааргаз. Аԥсны Асовет Еидгыла афырхацәа 22-ҩык Аԥсны иалҵит. Ҳара ҳқыҭаҿы, нас, сара Ԥақәашь ақыҭа сынхоит, убрагьы Асовет Еидгыла афырхаҵа Владимир Дигәа-иԥа Ԥақәашь ақыҭа далҵит. Ҳара даараӡа ҳҽазаҳҵон ари амш, избанзар, даараӡа акраҵанакуеит ари аныҳәа ҳара зегь ҳзыҳәан, избанзар, ҳара ҳабдуцәа, урҭ рабдуцәа ари Аиааира азыҳәан рыԥсы ақәырҵеит, рхы ақәырҵеит. Убри азыҳәан ҳара еилкааны аҭакԥхықәра ду ацҵаны ҳҽазыҟаҳҵеит. Еиуеиԥшым апиесақәа ҳахәмаруеит, аспектакльқәа егьит. Ажәлар ргәалашәараҿы Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа ашықәсқәа афырхаҵареи аԥсадгьыл абзиабареи ирҿырԥшыганы иаанхоит. Алицеи-интернат аҿы аныҳәатә программа апатриот ҟазшьа аманы имҩаԥысит. Еиҿаҳкааит агәыԥ абри знапы иҵызхуа, асценари зыҩуа ҳәа, зегьы-зегьы абра иахьа иаҳбо ҳазлаԥшуа ҳарҵаҩцәа, ҳҵаҩцәа, актәи акласс инаркны 11-тәи акласс аҟынӡа зегьы еиднакылеит абри иахьатәи аныҳәа. Иаажәбо зегьы-зегьы абри иара архиара, адекорациоума, зегьы ахәыҷқәа рнапала аиҳабацәа рывагыланы иҟарҵазоуп. Иахьа убыс аҭагылазаашьа аԥаҳҵар ҳҭахуп, убысҟантәи аамҭа иазку даҟьак, убысҟантәи аамҭа иҟаз, иршәырҵоз, ирхарҵоз, абзазаратә ҭагылазаашьа узырбо, нас абри иашаны игәыцәны иагәылсуеит. Аиааира ду амш аамҭак ала ахьааи агәырӷьареи зцу ныҳәоуп, абиԥарақәа зегьы еидызкыло рыцхәуп. Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа 80 шықәса ахыҵра инадҳәаланы, Владислав Григори-иԥагьы 80 шықәса ихыҵит, уигьы имоуп аиубилеи. Иара убас Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа, ӡәырҩы иҭахаз ыҟоуп, игьежьыз Қьаазым Агәмаа, Алықьса Џьонуа, Ҷыҷыкәа Џьонуа, урҭгьы риубилеиқәа ыҟоуп сынтәа. Убарҭ рҩымҭақәа рыла мацара ҵаҵӷәыс иҟаҵаны, рпоезиа, аибашьра даҿын ииз апоезиа иалхны иҟаҳҵеит ҳасценариа иахьа. Арҭ апиесақәа рҿын иҳамоуп Владимир Ҳаразиа изку Аб, уи нас шәара ижәдыруеит, Асовет Еидгыла афырхаҵа ҳәа ахьӡ ихуп. Иҳамоуп иара Алықьса Џьонуа иҩымҭа Амци амаалықьи ҳәа ажәеинраала, убрагьы хәмаррала иалаҳгалеит нас. Абас еиԥш еиуеиԥшым, ишысҳәаз еиԥш, еиҳаракгьы аибашьратә адәаҿы ииз аҩымҭақәа роуп ҳхы иаҳархәаз. Аусмҩаԥгатә алахәылацәа зегьы аҭоурых адаҟьақәа ргәаладыршәеит, аҵаҩцәа гәадурала ақәыргыламҭақәа нарыгӡеит. Амра Зарандиаԥҳа, Адица Саӷариаԥҳа, Нарсоу Ҵлкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Лаҵарамза 9 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп. Уахынла 11, 16, ҽынла 22, 27 градус иԥхарроуп, амшынӡы аҟәандара 15 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.